Hola, ¿qué tal? El día de hoy vamos a aprender a cómo instalar PC Building Simulator en nuestro computador de 32 o 64 bytes y procedente a eso vamos a aprender cómo montar una PC. Una vez instalado nuestro programa en el ordenador, procedemos a abrirlo. Configuramos como mejor pueda ser conveniente para cada uno de nosotros, dependiendo el estado de nuestro computador, la calidad, etc. He aquí el resultado de lo que acabo de decir. Ese son cuando lo empezamos a configurar, etcétera, etcétera, etcétera. Si ponemos play se presenta esta pantalla. Y procederemos a montar lo que es la PC en este aplicativo. Estamos en el aplicativo que es un cuarto de soporte, como nos enseñó nuestra profesora. Para no extender tanto el tutorial, vamos a comenzar a armar esta máquina, que como quiera es el juego. Entonces vamos a proceder a armarla. Vamos a armar los 10 stand 2, que son las bases para la computadora. Esta es la computadora que está lista para ser instalada. Los puntitos son verdes, los puntitos que son color verde están listos para instalar. Damos clic, se instalan. Así cada uno de los puntos verdes que vemos aquí. Seguimos con la fuente de poder, esta de aquí, que se encuentra en la parte inferior del CPU del case. Ya se encuentra instalada. Instalamos el Yoshi. Seguimos con la tarjeta madre. Este sería el procesador el que nos faltaría. Esta térmica viene el disipador, el stop cooler. Por el almacenamiento que he instalado, vamos a instalar el DVD. Espacios ponemos los dry covers, que son para tapar los espacios para evitar polvos, animalitos.